Cyfach yr alwyd, papur wythnosol at wasanaeth oriau hamddenol y teulu, gan olygaeth Beria Gwynfau Evans. Gwladys Ruffydd, y stori hanesyddol am sefydliad gyntaf Cristnogaeth am Brydain, gan y golygydd. Pennod 10. Datguddiad hynod. Bydd ystawrydd dwfn am enid ar ôl i'r gŵr offen gweddio. Edrychai y milwyr yn arallach mewn syndod fel pei a'n dysgwyl gweled rhyw amlygiad garch naturiol yn canlyn y gweddi yma at y diw dieithr hwn. Sachlist oedd y gyntaf i dorri ar y dystawrydd hynod oedd wedi ei meddiannu, gan droi at y gweddwr, ebe fe yn foesgar. Mi debygwn wrth y dull at weddi dyfod yn offeriad, atolog i ba un o'r diwiau yr wyt ti yn gwasanaethu? Cododd y gweddiwr ei ben a gwelodd syllyst a'i gyfellon olion dagri ar ei wynebryd. Ha, fy mab, ebau'r gŵr, orwydd yn canfod dyfod dyddau holl dynerwch dy galon yn aros mewn diwyllwch. Pacham y soni am diwiau. Gwybydd nad oes ond un diw. Beth? Mebau un o'r milwyr. Pa beth y mae hwn yn gesio dywedyd? Beth am Mars, a Pan, a Vulcan, a Jupiter, ac eraill o'r diwiau, temle y rhai a dyrnant prifdynas y byd? Gwybydd oedd yr ateb, nad ynd diwiau a rhai a enwaist ti. Nid ynd namyn ysbrydion a blan, cydbrysailwyr a Beelzebub yn Hades, prodiad i Moloch ac i Baal, a rhai am hyfrydant mewn hyddenu enediau dynion i golledigaeth trwy ei dysgu i'w hadolu hwy. Edrychai y Cristnogion boreol yn dra gwahanol ar yr elyn diwiau i'r hyn yr edrychwn ni. Nid yw yr elynod o'n destyn gwawd a derbig i Cristnogion yr oes hon, ond a nyddiau boreaf Cristnogaeth edrychai deiliaid a grefydd newydd yn dra gwahanol arnynt, yn lle adrych arnynt gyda gwawd, fel gwrthrychau dyrmygus arferent meddwl amdanynt gyda ofyn ac arswyd. Nid oeddent yn credu gyda'r ffilosofyddion paganaidd fod y diwiau yn greadigaethau o'r feriaid, nac hyd yn oed gyda'r werin ei bod wedi bod unwaith yn dynion fel chwythau. Ystyriant y diwiau paganaidd yn ysbrydion aflan, trawsymudent i'r Eidal a Groeg y llychlon tywyll India a'r dwyrain, a gwelynt yn Jupiter a Mars, genrychwylwyr Moloch a Satan ac arswedent rhagddynt. Ac nid yw hyn yn gymaint o dystyn syndod i ni pan ystyrion fod deliaid yr oes apostolaidd wedi canfod mwy o amgylchiadau o ymyrraeth uniongyrchol ysbrydion, y fagddi yn amgylchiadau dynion nac a welwyd gan un oes arall. Iddynt hwy oeddent wedi gweled y cymaint enghreifftiau o'r peth hynod hwnnw sydd i ni yn esboniadwy. Y meddiant cytreilig yr oedd gelyn dyniolaeth am berson sylweddol a myned yn llythrenol oedd ei amgylch gan gesio y neb a allau lyncu. Nid rhyfedd gan hynny ei bod yn edrych ar y diwiau paganaidd fel personolaethau gwahanol o gad lywyddion tywysog llywodraeth yr awyr. Tynnodd yr ymlygiad yma oedd diffyg parch i'w diwiau, arwyddion o anfodlonrydd oedd wrth rhai o'r milwyr, ond ni feddiant rodi ffrwyn i'w temladau tra yr oedd ein blaenoriaid am bresynol ac heb ymlygu bodlonrydd i hynny, heb sylwi ar demladau cynnyrfedig y milwyr aeth seilist ymlaen. Gan ddefod am barnu mo isel am ein diwiau, ni, mynega atlog i ni, pwy a pha beth yw dy diw di? Y diw yr oedd fi yn ei addoli, eber dyn, yw creawdur popeth, efe a wnaeth y môr a'r sychdir
efe yw awdwr popeth a llenwr popeth a welwyr. Efe sydd heddiw yn cynnal popeth trwy air ei nerth, yn ddiw anwahanadwy yr unig wir ar bywiol ddiw, yn hollolliog ac yn holl presennol, o'r hwn nes gwelodd neb erioed ac nes gellir ei weled, ganys mae ei ogoniant y cyfryw fel na fedrau llygaid o'r cnawd dal yr olwg arno. Pa fodd ynte os wyt heb ei weled y gwyddost ei fod, a'i fod yr hyn diwedi ei fod, gofynnau Pidens. Roedd yn edrych ar y ffurflen uwch fy mhen, ebe'r dyn, gan droi ei olygon tuag i fyny, ac roedd yn canfod yno waith ei fysedd, roedd yn sylwi ar y llwyr a'r ser ac yn adwain gwaith ei law, edrychaf ar y ddeiar hamgylch, ar môr a'i donnau, ar y mynyddoedd a chynwys ei crombil, ei mwynau o air ac arian, ar y dyfroedd a'r pysg chwaraeant ynddynt, ar y mesydd a'i cnydau torethiog, ar y goedwig a'i preswylio'r lluosog, ac ar dyn a'i allioedd godidog yn ei nodi allan yn arglwydd y greadigaeth, ac roedd yn holi fy hun pwy a greiodd a rhai hyn oll, gwelaf fod dyn yn tra rhagori ar pob greadur arall. Ond gwn nad oes dyn fedr greu yr un o'r pethau a welaf i mi, felly y mae dydd i dydd yn traethu ymadrodd a nos i nos yn dangos gwybodaeth am ryw fod goriwch dyn, am ryw allu yn peri bodolaeth o'r holl bethau a welir, am ryw law yn cynnal y gwbl oll yn ei berffaithrydd, gwelaf yn y gwbl orbod o drefn ac uniolaeth. I ganiatau y posibilrwydd o bodolaeth rhagor nac un achos, a'r achosion hynny fel eich stiwiau chwi yn orwynebol i'w gilydd. Nid yw hyn eto, efe sachlist, yn digon i brofi yr hyn diwedi di amdano, pa fodd y darluni yn hollallog ac yn holl presennol. Onid yw yn amlwg i ti nas gallai ond bod hyllolliog greu y cwbl oll, a phan y gori dy lygaid ac edrych oedd amgylch onid oed yn ei ganfod yn ei wedadoedd am pob dim, ond mwy na hyn, gan refoedd lawer yn ôl, pan llygodd dyn gan anghofio diw, dywysodd genedl i'r hon ar ymlygodd ei hun gan fynegu trwy ei was a dywysodd omplith ei gyfraith i'w bobl. Am oesoedd ar ôl oesoedd a cadwyd y wybodaeth yma gan y genedl y rhai a derbynasant ymlygiadau parhaus. O presenoldeb yr agrydd yn ein plith, ond yn y dyddiau diwethaf hyn, rhyngodd bodd iddo ymlygu ei hun yn llanach ac eglurach nag o wnaeth erioed o'r blaen, a dafonodd ei fab i'r byd i fynegu ei enw i'r bobloedd, fel y gallai bob iaith a cenedl dyfod i adnabyddiaeth o'r unig wir ar bywiol ddiw. Ar map hwnnw, gofynnau sachlist, pa le y mae? Daeth y map i'r byd gwisgodd ein cnawd a thrigodd yn ein plith ni. Bu ddiw megis dyn, gyflawnodd wrthodoedd nerthol, iachawdd, glefydau, gyrrodd allan gythreiliaid, cyfododd y merw o'i byddau. Bu farw ei hun yn ôl ewyllus ei dad a cyfododd darchefn o'r bydd. Am hen tridiau. Wel, ebe'r milwyr gan droi y nall at y llall. Dyma hanes rhyfeddad a daeth ein glistau ni erioed, a ach hyn fod yn wirionedd, neu ynte a yw y dyn hwn yn ymfydu. Pa fodd y daethost ti i wybod y bethau hyn, gofynnau sachlist, roedd yn siarad mewn dull mor bendant fel y gellid tybied fod gynnydd adnabyddiaeth personol o'r hyn a diwedi? Oes yr ateb. Mae gynnydd adnabyddiaeth personol o'r hyn oedd yn fynegu i chwi. Yr hyn a glywais am glistau, yr hyn a welais am llygaid, yr hyn a brofais am calon am fab diw, yr oedd yn fynegu i chwi, bym yn gwmni derbyniais ei addysg fendigedig clywais ei lais, mwynheais ei wynau, gwelais yn marw, yn y brechiau hyn a cledwyd ei gorff i'r bydd. Bedd newydd fy hun yn fy ngardd, yn y bedd
paratywais I mi fy hun a gosodais arglwydd y bywyd I orwedd ac orbedd hwnnw am pen 30 yr adgyfododd. Efe yn fyw ac ysgynodd wedi hynny i'r nef, lle y mae yn nawr yn ystedd ar dehelaw diw yn eriol ar ran dynion, yn grandaw gweddiau a rhai a gredant ynddo ef ac wedi danfo ei ysbryd sanctaidd I ddiddannu a rhai a'i dybyniant ef. Ar hyn welai un o'r milwyr yn gwthio ei ffordd ymlaen i'r creng flaenaf ac yn syllu yn eiddgar yn gwyneb y dyn. Yna ar ôl enid, gofynnodd. Dywed, atolog a nid oeddet ti yn gynghorwr am blith y ddiwddewon? Oeddwn, oedd yr atebiad. A nid ti yw yr hwn a adwaenir wrth yr enw o Arimathea, gofynnau y milwr darchefn. Ie, oedd yr atebiad. Myfi yw Joseph o Arimathea. Anrhydedig saf ganwriaid a chwythau fy ngydbilwyr, ebe'r milwr. Mae yr hyn ymau y dierthydyn yma wedi lyfaru wedi swnio yn hynod ac yn bron yn anghredadwy yn eich clustau, ond gallaf fi ei myfi dystiolaethu I wirnedd rhan fodd bynnag o'r hyn a dywed efe. Roeddwn yn Jerusalem ar y adeg a bu farw y berson y sonia efe amdano, cael ei croesholio a wnaeth, ac roeddwn I yn un o'r milwyr penodwyd I gario dedfryd Pilat y rhaglaw allan. Croeshoeliwyd y dyn hynod hwn yn gynnar yn y prynawn. Ond pan fi farw cymerodd y digwyddiadau hynotaf lei a ganfydais erioed, tywyllwch a hael a therthnasau tywyllwch a darchyn. Rhygwyd y cregiau a diweder fod llawer o ferwan wedi cyfodi o'i bethau o'r roedd ein canwriad Martius. Ai Martius diwedaist? Gofynnau un o'r milwyr hynaf. Ie, ebe Demetrius. Wel, ebe'r llall, be mi yn gwasanaethu dan Martius ac nid oedd swyddog mwy bethgar dywyr ac a dweud y gwir yn ystyriol yn y holl lengoedd rhifennig, ond cyfnewidodd yn sydyn ers 15 mlynedd yn ôl neu chwaneg. Rhododd hebio lawer o'i aferion gwyllt ac yn y diwedd amnelltiodd o'r fyddin, roedd yn cofio yn da glywed llawer o dyfalu beth allai fod wedi achosi y fath gyfnewidiad ynddo. Fe allai y gall Demetrius eglurio. Mae'n posibl y gallaf ebe Demetrius. Fel roeddwn yn diwed, roedd Martius wedi ei benodi yn swyddog y diwrnod hwnnw, ac roedd yn cofio yn dda ei fod mewn tymor hynod diredus. Pan rodwyd y dyn yw ofal, gallodd ei filwyr ato ef i'r neuadd fawr, wyn cael tipyn o diferwch ar gacoror. Gwnawd bob gwawd ohono. Galwai ei hun yn frenin fel y closom y dyn hwn, Joseph, yn dweud ei fod yn frenin, felly gosododd Martius goron oedd rhain ar ben y dyn ac horsen yn ei law yn lle tan fwyaf len ac roedd y diferwch gaint yn peri iddynt chwerthin nes oedd y nenfwd yn adsain I gyd. Ond, hyn oeddwn am dweud, pan ganfu Martius y digwyddiadau hynod yma yn y croeshoeliad, gwaeddodd allan. Yn wir, mab diw oedd y dyn hwn. Ymddangosai fel pe bai darchen wedi ymaflyd yn ei gyfansoddiad. Ni fedrai yn ei fyw oddef fod wrth o hun. Mynnau un o'r milwyr I gysgu gydag ef y nos, ac un arall I wylio dros drws ei ystafell. Barhawrth felly am gryn amser nes I un o disgyblion. Y dyn croeshoeliadig ymddiddan ag ef ac yna daeth gyfnewidiad drosto a rhododd ei lei yn y fyddin I fyny. Ond beth am y dyn croeshoeliwyd gofynnau un o'r milwyr. O, ie, roedd yn cofio am hynny yn dda, roeddwn yn un o'r rhai cynorthwyodd I dynnu ei gorff oddi ar y croes, a gwelais y gŵr yma yr yddasol Joseph o Arimathea yn cymryd corff y Crist ymaith. Am hen 30 wedyn, cynhyrwyd o'r holl dinas a'r holl fyddin, gan fynegiad hynod fod yr Iesu fel y gelwyd y dyn croeshoeliadig
wedi atgyfodi o'r bedd. Ac a oedd gwirionedd yn y peth? Gofynnau Sachlist. Wel, yr oedd milwyr wedi ei gosod i wyliad y bedd a bore a trydydd dydd. Cafwyd y bedd yn ogored. Y maen mawr wedi ei dreglio ffwrdd ar Iesu wedi myned ymaith. Dywedodd rhai o'r milwyr mae cysgu wnaethant ar ei gweladwriaeth a darfod i ddisgyblion ar Iesu. Gymryd mantais ar hynny i gymryd y corff ymaith. Wel, a ni amwelwyd ar fath ysgaelystod ar cosb dyladwy, gofynnau Sachlist. Gwyddwch och mae marwolaeth yw y cosb am gysgu ar weladwriaeth. Gwyddom, ebe'r milwyr. Ie, ebe Demetrius, hyn sydd yn hynod, nid yn unig ni, amwelwyd ar milwyr hyn ac unrhyw gosb. Ond cawsant, dyrchafiad buan yn y byddin, a waith gen i diwyd y gwir, bellach mwy na feddio siawns y gelwyr fi i gyfrif am hynny mwy. Dygwyddaeth fo, ymgwmni un ohonynt am pen blwyddyn wedyn mewn cyfeddach. Roedd y gwyn wedi ysgyn yn gadarn i'w ben a rhywsyd crywyd yr amdydan ar yr amgylchiad hynod hwnnw a mynegais syndod pa fodd yr oedd ef a'i gydbelwyr wedi cael dianc yn digosb am y fath drosedd a chysgu ar y weladwriaeth. Ac yna efe fe, cysgu Demetrius, naddo, ni cysgod yr un ohonom. Dywedodd goleuni, tambediol o'n hamgylch nes bron a'n dallu. Ymdangansodd dau fod goganedus wrth y bedd, mewn gwisgoedd gwynion a dysgler. Treglodd y maen ymaith, a gwelsom y marw yn dyfod allan ar dau fod gorichel yn plygu mewn addoliad ger y bron. O, yr oedd yr olwg arno yn oganedus, ni fedrau llygad na natur dal ac ysgodaswm. Yn llygaid yn dwylaw a phoesom ymaith mewn dechryn. Ond cawsom ein talu yn dda am dywed mae cysgu wnaethom. Gwylia dethau ar dy fywyd na fynegadu hyn wrth un enaid byw. Costia dy fywyd i ti wneud hynny, ac yn sicr nid ogorais fy ngennau o'r awr hwnnw hyd yr awr hon. Yn sicr, ebe Sachlist, mae'n yr hyn a dywedu yn hynod ac yn cadarnhau yr hyn dywed yr diethardyn Joseph yma. Roedd wedi clywed rhywbeth o'r hyn o'r blaen, ebe Pidans, ond nid naduriaid i'ch gelwyr, gofynnau gan droi at Joseph. Ie, atebar y congror urthasol, felly yn gelwyr, ac y mae yr enw yn wawd a derbyn gan yn gelynion am dynodedd y man lle y ganwyd mab diw. Ond yr ydym ni yn ymprostio yn hyn, yn ymprostio yn ein harglwydd Iesu Grist ac yn ei groes ef. Roedd yr holl amgylchiadau cydmynegol a'i fywyd ac a'i farwolaeth wedi ei rhagfynegu i ni gan broffwydi yr arglwydd gan ryfoedd lawer cyn ei ymdangosiad ef yn y cnawd. Mae y ddiwyd sicr y digalwyddog Dyw hefyd gennym y bydd i ganlenwyr ar Iesu gynyddu nes daw bob llwydd iaith a cenedl i'w gydnabod ef yn Dyw a'i adoli ef yn unig. Ac y bydd i'w lywodraeth amledu o for hyd for ac o'r afon hyd derbynau eithaf y byd. Ac yr oedd fi yn diolch im Dyw ei fod wedi caniatau i mi y fraint o galfa newis i bregethu yr efegl hon am y dertnas yn yr wlad bellennig hon. Yn sicr, ebe Pidans, yr wyd yn codi. Ynwyf awydd i glywed ychwaneg am y pethau hynod hyn. Felly fynnau, ebe Sachlist, ond mae ymbryd i ni bellach edrych allan am le i wersyllu. Rhoddodd y cyfarwyddiadau angenrheidiol i'r milwyr i baratoi at wersyllu yn y llecyn agored lle yr oedd y digwyddiadau hynod hyn wedi cymryd lle.